Mwaswera bwanji. Hayi fera swera bwino muno muli Longwe. Inetuza kuti a professor apite nawo akakumane nawo achina chakwera sindikugwirizana nazo. Ndipo sezi kundisangalatsa. Pita nthawi tapume ino akhale ndi mtendere wake. Ndizoona zatigwera, ndizovuta zimene zatigwera ku dziko la Malawi. Komano kuitana kumene akuitana apitaku chifukwa mwina anamva ganizo la apita kuti iye anali mapulani ena kuti akanatha kupanga. Akufuna nzeru zimene zakampatse iye akaoneke dolo. Chifukwa Malawi chimene akuyembekezera pano kuti tivotenso timuchotse iye pa mpando. Ndiye akakapereka maganizo ake Professor Peter Mutharika kuti akapatse maganizo zinthu zikambe kuyenda bwino. Akaoneka bwino ndiwo. Ifeyo achakwera usiti kuwafunanso ulendo uno. Siti kuwafuna padakali panopa. Tikufuna tachuka amenewo. Ndiye Peter anamuchosa mwankhanza, mwachipongwe. Bwanja atayitana majaji aja abwere akambirana aone dziko limene likuyendera. Atengeso ngakhala achina Timothy Ntambo aja. Achina George Phiri amene akuti ndi akaswiri aku Chansa College amene amayang'ana za ndale. Anali mbali yake onsewa. Ndiye ndikuona ngati ndikulakwitsa kuti akanene kuti ayi ndikufuna ma president Opuma abwere. Iyayi nkhani ili apapa ndoti iye wanyamula chinthu cha eni yake. Angobweza chifukwa chinthucho anachitenga mwankhanza. Ndiye apululitsa anthu. Ngati zimene zinakhalira ku Ninive kuja. Ndiye awawa ngofunika ata atule pansi udindo. Akangotula pansi zonsezi zitha mmene ndikuonera ineyo. Koma zoti azikati ayi nditane ma president Opuma ayi makuti iye ndi wanzerutu. Peter amene akumuyita nayo ndoti ndi nkhalamba wopanda mano mkamwa saganiza bwino. Ndimakumbuka debate chayinazachitika nthawi imene 2019 tikuyembekeza kuti tikavote 2019. Kunachitika debate ina yake imene amapanga azodiac akachina gospel kazako. Achakwera atayitonena kunena kuti ndikufuna Mutharika utabwera yapa nofuse mafunso kuti nchiyani chalowa achitiro Malawi. Ndiye apapa ni nthawi yake kuti aonetse kuti Amalawi awachitira chani. Ndipo wapangira chani. Ndipo funso imecha sindiyiwala. Chifukwa nthawi imene Professor Peter Mutharika sanapiteko ku debate imeneyo chifukwa amadziwa kuti amafuna kuti akamunyoza. Anapita iwowo kusunjira anala abwino. Ndiye akana kuti akumfunanso professor akapiteso kumeneko kwa ineyo saname sindikugwirizana nazo. Ndisaname sindikugwirizana nazo Peter asapiteko. Mbali ina njoti chitetezo chifukwa sindingadziwe chifukwa nkutheka kuona pa ground imene anthu akumfunira. Nkutheka kumfuna pa ujena kuona kuti uyu amene akozopanga moti kupangeza kuti zakuti pezirepo advantage apapa. Ine ndona ngati ayi ndithu Peter asapiteko chifukwa ikozokhala advantage yawo kuti akapezerepo chifukwa kuona pa ground kuti akumfuna Peter. Ndithu maganizo anga ndi amenewo.